Selon la loi, les animaux ne sont que des biens meubles. According to the law, animals are merely property. Des biens meubles comme les tables et les chaises et les grille-pains et les ordinateurs. Property like tables and chairs and toasters and computers. On peut faire ce qu'on veut avec les biens meubles, les acheter, les vendre, les scier en deux, les jeter dans la poubelle. We can do whatever we want with property. We can buy it, sell it, cut it in two, and throw it in the garbage. Et il y a une raison pour ça. Les biens meubles sont insensibles. Une chaise est indifférente si elle est sciée en deux. Elle ne sent rien. Elle ne sent pas. And there's a reason for this, because property is unfeeling. A chair doesn't care whether it's cut in two. It doesn't care about anything. It doesn't feel. Il y en a qui croient ou font semblant de croire que les animaux ne sentent pas non plus. There are those who believe or pretend to believe that animals don't feel either. On ne sait pas si les psychopathes croient vraiment que les animaux sont insensibles ou font juste semblant de le croire. We don't know whether psychopaths are really believe that animals don't feel, or they just pretend not to feel. C'est sûr que les sadiques savent que les animaux sont sensibles, ça leur fait plaisir de les faire souffrir. It's certainly true that sadists know that animals feel, they enjoy making them suffer. Je suis sûr que la vaste majorité des humains ne sont ni psychopathes ni sadiques. I'm convinced that the vast majority of people are neither psychopaths nor sadists. Ils ont un cœur et leur cœur sent que les animaux sentent. They have hearts and their hearts feel that animals feel. C'est pour ça que plus de 47 000 Québécois ont signé le manifeste pour accorder le statut d'être sensible aux animaux dans le Code civil du Québec. It's for that reason that over 47,000 Quebecers have signed the petition to give the status of sentient creatures to animals in the Quebec Civil Code. Les animaux ne sont pas des choses.